Yaşar, iyi oyunu YouTube'a vereceğim bak, bunu dünya seyredecek ha. Ne alıyorsun mu? Manyak mısın? Aferin la Yaşar. Gevşe de salıver de salıver, bir şey kalmasın ya. İyi iyi, burayı iyi. Murat abi nerede?
Yaşar. Hadi katıl canım. Ya Mehmet, harika kafede oldu abi ya. Yemin ediyorum var ya. Ya sen para da koydun. Anam bilmeden aşağı döner ben bunu. Gidiyor. Eder misin Mehmet? Sen benden CD falan istersin şimdi. İstersen çocuğun yanına git otur ya. Çocuğun yanına git otur. Otursana ya bana sana ne saklar çocuğun. Hadi git otur lan. Lan Mehmet. Yok.
çok iyi. Buraya doğru koyacaklar şimdi. Nereye?